sini haina hai sini Mirzakathila Rajapur ni bisingo sini Tota Kamibo 9 family ni 30 voter borni sodit chai 9 family ni 30 voter mi apraka 25 family ni 100 voter phai mane chang 25 voter ri hojaka kom kuk rojaka tini ke thik 9 family ni 30 voter sini Darasong tei sini Baisong sini Tipra Motha tei bobagrani thamsani phanora runa bagai chimai baksa phaika phaide sini khoroksa Dara ni bumang Da Atul Jamatia bo BJP ni active leader tongmani bo tini Tipra Motha phai sokpaika boni khoktoi chang khanalani tamani bagai bobagra Tipra Motha Jong angkena tama mala Tipra Motha pelas kang BJP tongmani BJP tongman theke ang bono asal usuk go kahana habano tola je samtang ekdom bonang chajaga hongke sung je Tipra tongmani usin Tipra na hama thaino nan bang je bubagra sini thana tharoi tongmani sung bono sung tharo mai ke BJP hai tongoi sung khamaya toro onek jon বাইরে tam ono do phabarok tongo do phatomani bolte se ora phamaya ke sung ta amala sing thasa dofa kaisa tongma ba sung phari phamanai amna samung no sakano bo selei mango pharola ke sung sakano semene dolaro pharola ke sakano sung seina manai saina theke sung ujaga ha sini do phano manai asago gahan nang yang asakok bang saya tani amala agang BJP tongmani BJP ni je pamungsa mungsi ni Tipra pamungsa mung ekdum gothok jagya hani bang yang Tipra Motha join domani karon khena phare belai ke je Tipra Motha samtanai tei boni bubagrano pharonai sung pharonai hani bang bubagrano pharoke je bubagra sung rofano samtang mai khanai sung pharoke je bubagra samtang manai bubagra ma tini upper level si lorai khainai sung bono support dokesi bubagra Go to ya pakara nai